Kardom, la anke ne pherangke akorte tho. Neli pini pherangke amei kedo-i pu abang lahelo. Je pherangke hoi si neli anke ne lam ke pachethan nangkokpo. Seta la kedamtang komat tong ketong ne koson ne neli ke laso abang chinine. Seta la non het jong MLA bangpho Karbi Anglong pen kehai. Lapen NC pen inut bangthrok MLA long-et ta HAD minister anta chepalong thekthe pu Tuliram Ronghang a-group atum aphan, MLA abitung atum aphan. Lasi laso abang ke kajoklu pu abang ke chokche. Neli pu-i pu abang ke. Kajoklu, MLA atum kajoklu ajat chepalong the, chepalong-ik the. Anke ne la HAD minister anta chepalong the. HAD minister kopilo latum chini ke. HAD minister ke la HAD minister longlo pulote pine anke ne dopik ba ave. HAD minister NC pen Karbi Anglong Hamren achot. HAD minister ke. HAD minister ke lahelo hala anke ne CEM Doctor Tuliram Ronghang. Lake cabinet rank. Hala ta kalang lake cabinet rank lo. Seta CEM amatsi cabinet rank lo pulote lake anke ne MLA ke ba minister le deng botame HAD le long botame akam jata lo la CEM si ajat klem. Latum chinilang lasi lason latum aphan joklu pu abang ke neli kachedonde pu. Lapen joklu pu kopi alam lo. Joklu le, Tuliram Ronghang ke chini pame la, misi me lo abang ke. Athe lake pini CEM chot ta cabinet rank pensi kam klemlo. Latum ke pini Hemprek aputhak ta klardak pensi 126 jon athengno Hemprek alam jai pamelo. Jai pamelo, lapen te la anke ne 244A alam ta than pamelo. MOU punoi, MOS 1 punoi, MOS 2 punoi, angton noi than la mati. Ante jok ta hili abang ave laphan, Hemprek aputhak, mane kaningje la first session lo kaningje anke ne Hemprek alam aputhak kamatha do ave jok ta. Cabinet meeting lo kacheparai ta je Hemprek aphan badha avelo pu aphansi cheparai lo. Pulote kopilo dolang. Pilo thekthe tong tingkom alaphan. Leadership ke Hemprek a-leadership ke lale arjapje ta avelo. Athe laso aphrang MLA bangkep atum ke ningkan kep MLA cho-elo jat ta dingje theng ave. Seta la alang kehai pen kedun pen ke first session lo si Hemprek alam ningje ta. Tadang alam ba la jo kalilang. Hemprek ke aphi lo, plain a-Karbi atum anta ako anke ne Karbi Welfare anke ne Autonomous Council ta palong pila. Lake election ta kachedan avelo, kachehili avelo, kachebhong avelo. Chedan nangnelo, movement nangnelo, anta bang palong pila. Te pini plain a-Karbi atum ta aning samjin pen hadak kam choklem longpo, bang CEM ta bang lo committee seng lo. Lubom lang mata lulelo. La kipu abang si kajoklu lo, kipu abang than thame. Non ke Hemprek alam ke extra parliamentary along chedan nangnelo. Matma Hongbidhan arlo pen kachedan thek lo Hemprek ke success. Lasi komat Karbi si la Hemprek ba anke ne Hemprek anke ne alam kaningje along extra parliamentary along ke therak nangpo non ke. Extra parliamentary ajakong masi dorkar avelo, hala anke ne parliamentary atum si sok anke ne chesong nangpo. Halatum si chedan nangpo. Halatum la extra parliamentary kesoyong tam la joklu jokre pu amonit atum abang ke lake nok ta ningje thai avelo. Athe latum ke nalo kaningjepo. Hongbidhan ahem arlo ta lut longle. Hongbidhan along ta ledunde. Seta la Hongbidhan arlo kaningje pen karsul thekhailo Hemprek ke kelong. Non ke. Lapen ke la Hemprek alam aputhak lo ke la anke ne opposition atum hangjo seta ne pen mata opposition lo ta ne pini pi apotsi lahai ningje nangkang. Athe Hemprek alam aputhak kechini pamelo. Lasi lahai khenengje taptap ra ta aleve, mane aphan joklu jokre pu chipu ta abang ne. Hemprek alam abangke than pame, jan me son asonte prap chaji, ba son asonte mesenji, ba son asonte longjoi ke pu alam abang than nang. Lahai joklu jokre malo la. Lasi chere ngene chipuji si me lahai. Joklu jokre lahai chipuji alam kavelo, Hemprek kelong nangpo. Ya Tuliram Ronghang ke bang kekroi jon ta ave alongsi Hemprek alam ke bodunderlo, than pamelo, eho 26 jon ta hilidun abang avelo, cabinet along ta hili abang avelo, lasi lahai alam aputhak buji si me. Isi alam lahelo, Karbi Welfare Autonomous Council ta bang palong pen sing pen. Lasi non abangke lahelo, itum ke Hemprek alam ke bahre atum hangjo kali avelo, Songbidhan ahem arlo dak Assembly along ningje pulote MLA atumlo, Parliament along ningje pulote MP. Lasi latum aphan vet, latum aphan cholang pron vet lo nonke. Lasi ne bisas dolo, ne ta ne kekroikre Hemprek, kekroikre ne alam ningjeje pusi ne ta nangkatlo. Ningkat ke mo Hemprek alam ningjeje. Ta nonke ningjelo, ne ke fully support lo, je mesenlo, lahai keklem abangke. Akehai Doctor Tuliram Ronghang, lapen long longle ke aphi alam ta alam ke place lo mati. Place dun hailo, mane courage dolo, MP ta place lo. Kelong kelong dengan Doctor Rongpi ke lake ne aphrang ta pulo, aphong tin a-session masi ningje dun ta kelong ma longle. Lasi lahai aputhak matha pame, ne joklu jokre alam ningje nangne. Ako plang plang te nangli dojoin noi. Mana munin ma. Lahai ingkene ningje ta ri. Aron alam le than noi, jukti alam le than, atovar than noi. La ne. Lapen te, la ingkene kedamtang, la ingkene Jitu Goswami ne pine alam aputhak ta hangjojo do. Lasi lahai ta, lake abhere chedan are nangningje te nangtum complain te buge chokchelo, ta bang ain arlo, Songbidhan arlo kopima bang lahai hima sorkar si ingkene chingki apot itum abhere hangjo bang ta. Ajukti bang pulo be ulo ne hedo pupe seta la ingkene bang pupu government do chingvai apot itum chingvai solution nangme. Ba itum pudun hangjo bang solution nangme. Seta government atum bang ingkene chingvailo pulote solution vangji pusi neli matha. Lasi puke punangpo seta pu seta ingkene inghongdun bom nang, complain bala ingkene lamthe mokha ke chedan bom nang. Seta government pupo government do mati ke lahai apot ingkene homodhan vangve pusi neli matha. Lasi lake lalo lapen te non jitu niki ingkene la state government along ilitum amonit to dol honggothon pen anuttin ta la Hemprek alam abangke pressure pinai la ingkene jongsi pipen chokche, ene ke chokche ke theklonglo la extra parliamentary ke seta itum ta pidun bom, pidun bom nangpo. Pen hala hengda assembly arlo ta bang throk kechedan bang dolo, halatum ta chedan bom nangpo, onte kene ako Tuliram Ronghang ne thik to si Hemprek kechunji pusi neli bisas lo. Atheke lalo mo mo setame alangli le ningjeje pulote ningje bang masa ave. Alangli baire kejok ta ningjeje. Thek ta thekthe. Non ke Surjya Rongphar ta Hemprek kehang amonit. Tuliram ta aphrang Hemprek kehang amonit. Lapen te hala ingkene komat lo ingke Habe doctor ta thekser. Doctor amonit lo, study lo dechoi. Lasi ajat puno ingtangkring MLA atum ke dolo apot chokpo pusi neli matha. Lasi la-an cholo arji ta pading hoilo.